Berapa detik saja, jadi saya post saja ya kalau memang tidak kelihatan. Iya, tidak terlihat tampaknya. Silakan dilanjut. Uh, Baik, jadi keunggulan Explain Bio itu intinya sih Explain Bio hampir sama dengan Sparkle Video Scribe yang sudah Bapak Ibu mungkin kenal sebelumnya ya. Namun Explain Bio ini keunggulannya sedikit yaitu bisa memuat lebih banyak animasi daripada Sparkle Video Scribe. Kemudian hasil ekspor filenya itu atau file jadinya itu ukurannya lebih kecil daripada Sparkle Video Scribe. Nah, kemudian hasil ekspor videonya juga sudah langsung bertipe MP4 sehingga Bapak Ibu tidak memerlukan lagi aplikasi untuk convert video ya. Jadi sudah cukup dengan video scribe-nya aja itu sudah langsung menghasilkan video yang bertipe MP4. Ini saya lanjut. Nah, untuk mendownload aplikasinya, sebentar saya akan share link downloadnya di ruang chat ya Bapak Ibu ya. Saya akan share di ruang. Jadi mohon tunggu sebentar, saya akan share sebuah link untuk Bapak Ibu download aplikasinya Explain dulu. Jadi nanti kita bisa install sama-sama ya Bapak Ibu ya. Ini saya masih loading untuk memuat ininya, memuat linknya. Mohon bersabar ya. Saya bisa minta tolong ke Ibu moderator ya. Saya kirimkan Ya, lewat Ibu ya linknya ya. Karena saya kesulitan ini pastikan. iya, iya, Ibu. Saya kirimkan di chat pribadi Ibu moderator. Saya minta tolong untuk dipastikan di room. Oh, iya, Ibu. Nah, itu linknya sudah saya share kepada Ibu moderator. Ya, terima kasih. Jadi link download aplikasinya sudah muncul di ruang. Silahkan Bapak Ibu download. Wah, kalah cepat ini dengan Pak Abbas. Terima kasih, Pak Abbas. Sama-sama Bu Irma. Iya, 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 yang itu ya. Nah, silakan Bapak Ibu download. Nah, saya akan tunggu. Sambil menunggu Bapak Ibu download, saya akan lanjutkan presentasinya dulu sementara ya. Wah, Ibu, suaranya merdu. Semangat jadi. Suaranya merdu. Terima kasih Bapak Wayan. Yang dimaksud suara saya atau suara Ibu moderator ya? Suara Ibu moderator kayaknya lebih merdu. Waduh, di sini backgroundnya udah banyak suara Ibu juga. Jadi sembari Iya, mendownload ya, yang tadi siang waktu saya giliran jadi host, suara saya nggak bisa masuk itu jujur ya Bapak Ibunya. Saya nangis. Saya nangis, suara saya nggak masuk. memang ada kepanikan tersendiri yang
tidak bisa dijelaskan. Iya benar, padahal ya udah Ternyata yang semangat. bikin nangis karena suara merdunya nggak kedengaran orang. Aduh, maaf, maaf, maaf. Oke, sambil menunggu Bapak Ibu dulu, saya lanjutkan dulu presentasinya ya. Iya, silakan Ibu. Silakan. Dan warnanya. Nah, kemudian saya lanjut. Ini ada setelah Bapak Ibu download nanti, share video lagi ini tutorial cara installnya. Saya khawatirnya ini videonya nggak kelihatan lagi. Gimana ya? Coba ya, saya tayangkan aja. Ya, tidak kelihatan Ibu. Bisa bantu Suaranya aja kelihatan. videonya biar kelihatan di layar. Coba di kontak Pak Ardi. Saya klik Biasanya ini ya, kalau share my screen. atau Pak Nanti Ini sudah kelihatan belum? Iya, di screen ada Ibu, ada how to. Video saya sudah kelihatan. Baru di setup Ibu. Ya. Yang kan sebuah video tutorial untuk cara instalasinya. Ini Sudah Bu, lagi proses tuh. Ya, Nah, betul. Warna Nah, ini hijaunya. proses installnya ya Bapak Ibu ya. Nanti kalau sudah downloadnya akan seperti ini. Cara installnya seperti biasa aja, aplikasi yang lain-lain juga seperti ini. Saya yakin Bapak Ibu sudah sangat terbiasa sekali ya menginstal aplikasi-aplikasi ini. Iya, jadi harap bersabar aja untuk menunggu prosesnya. Ya, sedikit lagi ya Ibu. Nah, itu nanti kalau sudah jangan dicentang ya Bapak Ibu ya. Kemudian kalau sudah installnya nanti kita kopikan tracknya. Kemudian nanti kita pastekan di C. Pilih program file 86. Kemudian kita cari folder Explain View. Nah, setelah itu kita
klik kanan paste saja, nanti otomatis akan keluar pilihan bahwa itu ada yang harus di replay, kita pilih replay. Jadi memang harus ke C ya Ibu ya, di copy pastekannya di. Iya, iya. Atau kan di Memang. laptop Ibu. Memang di sana kita folder explain view-nya terinstallnya di C. Kemudian untuk pengaturan firewall ya, kita lanjutkan. Ini firewall tadi dari control panel ya. Kita pilih advanced setting. Kemudian lanjut kita pilih outbound rules. Lanjut new rule. New rule kita klik. Kemudian program, next. Kita browse lagi. Kita cari folder explain view yang di C. Program file 86. Ya, explain view kita buka, kemudian cari yang namanya explain view video creator, lalu kita next, kita block connection-nya. Nah, kemudian terakhir tinggal tambahkan nama explain view. Nah, jadi kegiatan ini tujuannya adalah ngeblok koneksi internet ya Bapak Ibu ya. Setelah itu komputer Bapak Ibu bisa di-refresh, barulah kemudian aplikasinya bisa dibuka. Nah, jadi nanti seperti ini kalau sudah terbuka aplikasinya. Kita klik saja accept. Kemudian, nah ini tampilan awal aplikasinya. Seperti ini nanti untuk kita membuat video pembelajaran Bapak Ibu ya. Kita bisa klik create project. Nah, kalau misalnya project kita baru, atau kalau kita sudah punya project yang sudah pernah disimpan, kita bisa buka di open project. Cuman ini ada satu catatan ya, atau peringatan ya istilahnya Bapak Ibu ya. Ketika nanti laptop Bapak Ibu atau PC Bapak Ibu terkoneksi dengan jaringan internet, tolong aplikasi Explain View-nya jangan diupdate ya. Ya, seperti itu. Jadi tidak usah diupdate, kita biarkan saja versinya yang itu. Jadi kita lanjut ke PowerPoint dulu. Itu tadi sudah cara installnya. Nah, kemudian ini yang saya katakan barusan ya. Ketika membuka kembali dan sambil terhubung dengan internet, itu jika ada notifikasi update, mohon jangan diupdate. Cukup di cancel atau close saja. Nah, jadi itu adalah ketentuannya. Dan memulai aplikasi dan mengenal menu-menunya. Biasa kita memulai aplikasi bisa klik 2 kali saja atau klik kanan. Kemudian seperti ini tampilan awal aplikasinya. Tadi sudah ada juga di video tutorial. Nah, saya akan jelaskan sedikit ini Bapak Ibu tentang menu-menu pada Explain View. Nah, yang ini yang saya tunjuk ini open project, bila mana Bapak Ibu akan membuka project yang sudah pernah dibuat sebelumnya. Kemudian yang di sebelahnya itu ada create project. Apabila kita ingin membuat suatu video yang baru. Kemudian ke kanannya lagi itu save, yang berfungsi untuk menyimpan video. Kemudian kita ke sebelah kanannya lagi itu ada save as.
itu kita gunakan untuk menyimpan video dengan nama yang kita berikan sendiri, ya, nama yang berbeda. Kemudian di sini ada icon preview. Ini fungsinya untuk melihat hasil project yang sudah kita buat. Next, sebelah kanannya lagi ini ada audio. Jadi tombol ini fungsinya untuk menambahkan rekaman audio ataupun musik, misalnya Bapak Ibu ya. Nah, jika nanti projectnya sudah dirasa sip atau sudah oke, kita bisa langsung jadikan video, kita klik saja create video yang ada di sini. Nah, kemudian di sini ada seperti logo, seperti roll film ini Bapak Ibu ya. Yang ini untuk menambahkan slide. Jadi terserah Bapak Ibu nanti mau buatnya 1 slide, 2 slide, 3 slide. Jadi nanti letak penambahan slide-nya di sini. Nah, ini yang saya tunjuk. Kemudian di sebelahnya ini ada ukuran ya, ukuran layar yang tampak nanti bisa diatur di SML-nya ini, small, medium, large-nya. Kemudian di sini ada untuk pengaturan animasinya, ada text, image, dan lain sebagainya. Itu nanti akan saya jelaskan lebih lanjut di belakang. Nah, ini tadi yang menu-menunya ya, saya langsung next saja. Kemudian ada fungsi import. Fungsi import tadi, menu import tadi fungsinya untuk menambahkan slide text, mengimport MP3 musik atau dan lain sebagainya. Nah, Bapak Ibu barangkali ada yang sudah selesai installnya, bisa ikuti ya. Di sini ada kita akan memulai untuk membuat slide. Yang tadi ini ya, ini yang kita klik adalah gambar yang seperti roll film, ada tanda plusnya ini untuk memulai slide. Ini tadi sudah saya jelaskan, saya lanjut saja. Mengaktifkan menunya bagaimana? Nah, ini dia. Kita pertama-tama klik dulu create project. Jadi kalau misalnya create project ini belum diklik, nanti menu-menunya yang lain di sini belum aktif ya Bapak Ibu ya. Jadi pertama kali mau membuat video itu kita kliknya di create project dulu. Setelah kita mengklik create project, nanti akan keluar ini pilihan untuk memberikan nama. Jadi ketikkan saja namanya bebas, apa sesuai dengan keinginan Bapak Ibu, apa juga ya bebas ya. Misalnya kita ketik di sini latihan 1. Setelah itu kita klik create. Lanjut, tanda ini untuk menambahkan slide. Kita klik saja tanda yang seperti roll film berisi tanda plus ini, kita klik saja. Kemudian di awal tampilan slide-nya seperti ini. Nah, ini artinya kita sudah bisa mulai bekerja ya, kalau seperti ini Bapak Ibu. Lanjut, kita klik create new scene. Setelah itu, jika Bapak Ibu ingin ada variasi kertas, misalnya ya, kita bisa klik paper yang ada di pojok kiri bawah itu, kita klik paper, kemudian kita klik add image. Nah, misalnya nanti sudah tampil di sini kertas yang Bapak Ibu pilih, ada teksturnya ya, sesuai dengan yang Bapak Ibu pilih tadi. Nah, lanjut kita bisa menambahkan teks untuk videonya di sebelah sini. Nah, di deretan bawah ini ya ada tulisan add text. Kita bisa klik ini, add text, kemudian kita ketikkan kata yang ingin kita buat, misalnya apa. Bebas saja sih, sesuai dengan keinginan Bapak Ibu ya. Misalnya kita ketikkan di sini halo misalnya. Ini adalah di bagian enter text itu kita ketik halo di sini, sudah saya lingkari. Kemudian nanti letak teksnya itu bisa kita geser sesuai kebutuhan dengan cara kita
seret aja di layarnya. Ya. Kita seret saja, kemudian kita misalnya mau tempatkan di pinggir, di tengah, atau di mana juga ya, terserah Bapak Ibu. Kemudian jika ingin mengganti warna teks, nah di sini ada. Nah ini yang saya tunjuk ya Bapak Ibu ya. Ada tulisannya text color. Nah ini bisa diklik, nanti akan muncul banyak sekali pilihan warna di situ. Nah kemudian mengatur jenis hurufnya juga bisa di sini ya. Ada pilihan font family di sini. Kita klik saja tanda panah yang ke bawah ini, kita klik, nanti akan muncul banyak pilihan font di sana. Demikian juga dengan ukuran hurufnya. Kita bisa atur di sini, atau bisa juga tinggal kita seret di sini, ubah-ubah begini ya di sini. Nah, kemudian saya lanjutkan untuk menambahkan animasi. Animasinya nanti kita bisa klik di sini. Saya tunjuk ini, scene. Kita klik dulu scene. Kemudian ada tulisan galeri. Galeri kita klik. Nah, itu ya, nanti di sana akan muncul banyak pilihan animasi. Nah, ini ya. Saya tunjukkan. Misalnya, saya pilih karakter businessman. Kita bisa pilih yang ini. Animasinya kita pilih. Kemudian nanti jika sudah, kita klik ini. Yang tulisannya add image. Ini ya, saya tunjuk. Kemudian kita bisa beri nama, misalnya latihan 2. Kita create saja. Klik create. Mohon maaf, Ibu moderator ada yang minta link absen. Iya, Ibu. Tolong dibagikan ya. Ya, oke, terima kasih. Saya lanjut ya. Saya lanjut. Kita buat slide 1 dengan cara create new scene. Ini, create new scene. Kemudian untuk menambahkan gambar sekarang. Tadi kan Bapak Ibu sudah belajar untuk menambahkan teksnya. Sekarang coba kita menambahkan gambarnya ya. Nah, jadi Bapak Ibu bisa lihat di bagian bawah itu ada tulisannya add sketch image. Ya. Add sketch image ini untuk menambahkan gambar yang bawaan dari aplikasi. Ya, untuk menambahkan gambar bawaan dari aplikasi. Kita bisa klik add sketch image. Kemudian pilihnya di personal library ya, personal library. Selanjutnya tambahkan teks dengan klik add text. Sekaligus bisa atur jenis fontnya seperti yang tadi sudah saya jelaskan. Nah, saya lanjut. Bagaimana jika Bapak Ibu ingin menambahkan aksesoris, misalnya berupa garis bawah? Kita bisa klik add sketch image yang tadi itu, sama juga. Kemudian kita ini scroll ke bawah, pilihannya yang di sebelah kanan. Kemudian kita pilih yang tulisannya underline. Underline, Bapak Ibu pilih saja salah satu. Hanya yang ini. Dari motornya, dari motor ya maksudnya. Sahabat, mohon ya. Ya, sudah ya. Maaf tadi ada ini yang masuk suaranya yang lain. Nah, ini kita lihat bersama-sama di sini di bagian atas ya Bapak Ibu ya. Yang sudah ditulis tadi itu semuanya posisinya masih tertumpuk di sini. Ini yang saya lingkari ya. Masih tertumpuk. Nah, ini bisa diatur dengan cara kita mengatur tampilannya. Kita klik yang tanda segitiga kecil ini. Sebelah sini yang saya tunjuk ya. Sudah saya beri lingkaran. Nah, ini kita bisa pilih add new effect. Nah,
Setelah diklik tulisan edit new effect ini, nanti Bapak Ibu bisa pilih ada berbagai pilihan animasi. Misalnya saja kita pilih sketch atau sketch by hand. Kemudian semuanya kita atur ini ya, semua sampai teks yang terakhir selesai. Sehingga nanti jadinya seperti ini. Nah, ini yang sudah ada efeknya ya. Nah, kemudian perbedaannya yang tadi ini kan masih bertumpuk di sini ya, di timeline-nya. Jadi ini nanti semua masih tertumpuk, kita perlu atur lagi. Nah, jadi kita atur satu persatu. Misalnya gambar yang pertama tadi dari detik ke 0 sampai detik ke sekian, kemudian teks yang kedua muncul, itu kita atur agar posisinya di sini, di belakang Bapak Ibu ya. Bisa kita seret saja ke sini, seret. Kemudian sorry. Saya kembali lagi. Ini kita seret lagi ke belakangnya, kita atur terus sehingga berjejer seperti ini posisinya. Nah, seperti ini. Kelihatan nanti sampai 15 detik. Nah, kemudian jika sudah klik, kita tinggal klik create video. Nah, yang ini. Sudah saya beri tanda lingkaran. Create video. Ini untuk menjadikan project yang sudah kita buat tadi sebagai video. Nah, ini kualitas videonya semakin bagus. Proses ekspor itu akan memerlukan waktu lebih lama untuk ekspornya. Jadi kita pilih yang standar aja. Kalau saya sih biasanya pilih yang ukuran ini, yang 1280 kali 720 ini hasilnya sudah lumayan bagus. Ya, artinya kita pilih saja perfect. Export speed-nya bisa pilih fastest atau ada nanti pilihan yang lain, stable misalnya, itu juga bisa. Nah, kalau sudah kita atur seperti ini, tinggal kita klik start export. Ya, ini. Yang ini ya, start export. Nah, yang ini. Start export. Nah, jika Bapak Ibu sudah klik start export, tolong nanti jangan klik apa-apa dulu sebelum muncul tulisan complete. Jadi kita benar-benar harus tunggu di sini, bersabar ya, menunggu sampai videonya jadi untuk diekspor. Belum boleh klik apa-apa dulu, harus sampai jadi, dan di sini nanti muncul tulisan complete. Nah, itu baru nanti bisa kita tutup di sini ya, dialog boxnya sudah bisa kita close. Nah, sampai di sini sudah bisa dilanjut. Nanti Bapak Ibu yang ingin bertanya silahkan chat dulu ya, nanti akan diberikan oleh Ibu moderator. Jadi saya lanjut dulu. Sekarang bagaimana caranya menambahkan audio? Jadi saya lanjut ke cara menambahkan audio ke video kita. Jadi ibaratnya orang bilang itu kan biasanya ibarat sayur tanpa garam gitu ya, kalau video nggak ada musiknya gitu atau nggak ada suaranya. Maaf, waktu Ibu tinggal 5 menit lagi ya Ibu untuk presentasi. Ya, baik, terima kasih Ibu moderator. Jadi saya lanjutkan di sini ya, sedikit lagi. Jika kita ingin menambahkan audio, kita tinggal klik ini icon audionya. Kemudian nanti kita bisa pilih centang di musik ini, kita beri tanda centang. Kemudian jika Bapak Ibu ingin
memilih dari bawaan aplikasi ini ada di sebelah kanan. Tapi kalau misalnya ingin memilih dari koleksi pribadi, itu misalnya ya, kita bisa klik browse di sini. Klik browse, kemudian tinggal cari saja musiknya tersimpan di folder mana di laptop Bapak Ibu. Nah, nanti kalau misalnya sudah ditambahkan, kita tinggal close ini. Nah, itu musiknya sudah ditambahkan. Nah, itu cara menambahkan musik yang pertama. Kemudian cara menambahkan musik yang kedua, selain dari yang di atas ini tadi ya, Bapak Ibu juga pilih bisa menambahkan musik dengan cara memilih ini. Ini yang saya lingkari ada tulisan click to add scene audio. Nah, apa bedanya? Nah, jika yang di atas ini adalah musiknya berlaku untuk semua slide yang kita buat. Jadi misalnya nanti Bapak Ibu slide-nya ada 2, ada 3 atau selebihnya ya, lebih dari 1. Itu musiknya sama semua yang ditambahkan dari sini. Nah, sedangkan jika Bapak Ibu insert musiknya dari sini, nah itu nanti bisa beda-beda musiknya setiap slide. Jadi di slide yang ini kita mau tambahkan musik apa, kemudian di slide yang kedua nanti kita mau tambahkan musik yang lain, di slide yang ketiga nanti lain lagi. Nah, itu bisa kalau menggunakan pilihan yang next kita kita mencoba membuat yang lain ya, latihan yang ketiga misalnya. Ini adalah untuk menambahkan objek 3 dimensi. Nah, bagaimana untuk menambahkan objek 3 dimensi dalam aplikasi Explain View ini? Kita bisa tinggal klik saja di tombol ini, Add 3D Object. Nah, di sana nanti sudah ada banyak pilihannya. Kita bisa pilih salah satu, kemudian klik Open. Nah, untuk pengaturan letak, memberi efek, nah itu sudah. Kemudian kita bisa atur durasinya, misalkan 20 detik. Kemudian kita juga bisa tambahkan teks. Kemudian jika sudah ditambahkan, musiknya juga sudah, kita bisa preview untuk melihat hasilnya. Nah, itu. Kemudian jika kita ingin menambahkan slide yang kedua, nah ini tadi misalnya sudah jadi nih ya slide-nya yang pertama, seperti PowerPoint juga kan ada halaman-halaman gitu ya. Nah, ini juga bisa dibuat ada slide-slide ini. Yang kedua kita bisa klik ini lagi. Nah, klik ini lagi nanti akan otomatis muncul slide berikutnya. Kemudian di slide berikutnya saya misalnya ingin menambahkan slide pack yang sudah disediakan oleh Explain View, bisa aja ya. Kita pilih di sini ada banyak sekali pilihannya. Kemudian kita tinggal klik ini Add Single. Nah, kemudian bagaimana untuk pengaturan animasinya? Pengaturan animasinya kita bisa klik slide ya. Jadi di slide ini nanti kita bisa menambahkan teks 1, teks 2, kemudian scene preview dan lain sebagainya. Nah, selain itu kita juga bisa mengatur background-nya, bordernya itu juga bisa ya. Yaitu tetap sama di pilihannya ini. Di slide kita buka slide. Nah, kemudian kita pilih lagi menu slide yang ini. Kemudian customize this animation. Kita klik ini. Customize this animation. Kemudian kita juga bisa menambahkan gambar sebagai background. Jadi backgroundnya nggak melulu warna atau kertas putih begitu ya. Backgroundnya juga bisa berupa gambar atau video atau bisa juga berupa GIF, mungkin sesuai dengan koleksi Bapak Ibu silahkan. Jadi itulah salah satu kelebihan Explain View. Kita bisa buat aplikasi, kita bisa buat video dengan latar belakang video yang bergerak juga gitu. Jadi kelihatan lebih hidup video pembelajaran kita. Kalau yang aplikasi yang lain mungkin backgroundnya polos saja gitu ya, videonya putih saja. Nah, kalau yang aplikasi yang ini kita bisa
kasihkan backgroundnya itu adalah sebuah video juga. Kita uji. Nah, jadi materi dari saya cukup sekian. Nah, tadi juga oleh moderator sudah diperingatkan ya. Jadi ini sudah simpulannya adalah intinya kita terutama saya sendiri ya Bapak Ibu di sini saya yakin sudah jauh lebih mahir dan sudah jauh lebih hebat daripada Tiang. Kalau Tiang sendiri ini masih baru mulai belajarnya. Terkadang orang hanya melihat kita dari kesuksesan yang sudah kita raih, tapi yang nggak kelihatan itu gagalnya, itu nggak pernah kelihatan. Proses yang kita jalani bukan hanya semata-mata hasil akhirnya saja. Jadi intinya simpulan saya adalah teruslah belajar gitu aja. Baik, terima kasih. Waktu saya kembalikan kepada Ibu moderator. Ya, maaf, mic saya. Baik. Maaf, suara sudah masuk, Ibu. Baiklah, tadi Ibu dan Bapak dimanapun berada, sekianlah tadi pemaparan dari Putu Trisna sebagai narasumber kita mengenai Explain Bio Basic. Nah, untuk itu silahkan yang ada pertanyaan, Bapak dan Ibu bisa lewat chat via Webex ini, atau Bapak Ibu yang ingin langsung bertanya, saya mohon bantuan Bapak Abbas untuk menghidupkan mikrofonnya. Silakan Ibu dan Bapak. Iya. Halo. Iya. Muridku. Halo, selamat malam. Dong kita bapak itu masih. Iya. Halo. Halo. Iya, halo Ibu. Selamat malam. Ibu Yeni, benar? Siap, Ibu. Halo Ibu, maaf suara Ibu putus. Silakan Bapak Ibu yang masih belum bisa masuk mikrofonnya atau ada trouble dengan mic-nya bisa di chat mungkin via Webex di grup. Iya, berarti iya. Sudah halo. Masuk, ya, Ibu. Ya. Silakan Ibu. Iya, terima kasih Ibu. Saya mau tanya Bu Putu, minta maaf saya mengikutinya setengah ya, tapi halo. Halo. Bisa halo Ibu? Iya, sudah kedengaran Ibu. Iya Bu, saya sangat tertarik sekali Bu. Cuma yang saya ada chat, saya mau tanya, saya karena monitor pakai HP, saya ingin install di laptop. Lalu Ibu, artinya kalau saya misalnya saya melatih sendiri untuk buat, kalau masih ada yang belum saya bisakah saya japri Bu Putu? Saya ingin belajar lebih lagi karena ini waktunya singkat, jadi mungkin saya nanti lewat japri bisa Kak Bu? Gimana Ibu Trisna, silakan dijawab langsung Ibu. Ini ada pertanyaan lagi. Jadi terima kasih. Ya. Bisa langsung saya jawab atau tunggu beberapa pertanyaan dulu? Silakan Ibu dijawab saja langsung. Ya, baik ya. Terima kasih Bu moderator. Maaf ya, tadi dengan Ibu siapa yang bertanya tadi ya? Ibu Yeni Goret. Oh, Ibu Yeni. Iya, Ibu Yeni silahkan ya. Kalau misalnya ingin bertanya silahkan japri saya. Jadi nomor WA saya sudah Ibu simpan kan? Jadi nomor WA saya ada di grup. Silahkan monggo kalau misalnya japri silahkan. Asal nanti saya bantu kalau misalnya saya bisa Astengkara pasti saya bantu Ibu. Iya, ini juga ada dari Pak Damsianus, juga ada dari Ibu Duil Sari, agar materinya Ibu di-share mungkin PowerPoint-nya atau tutorial yang ada. Baik.
Iya, terima kasih. Nanti akan saya share ya, PowerPoint-nya akan saya share di chat grup. Kemudian untuk video tutorialnya juga akan saya share. Iya, Iya, tampaknya nanti akan menarik di-share. sekali. Iya, Iya. terima kasih. Terima kasih juga Ibu Yeni. Iya, Bapak Ibu masih ada yang Juga ingin bertanya Ibu mungkin? Iya, karena aplikasi ini memang instalnya di laptop Bapak Ibu ya, nggak bisa diinstal di HP. Tadi saya lupa ngasih tahunya. Jadi ini memang instalnya di laptop atau di PC. Kalau di HP tidak bisa. Mohon maaf Ibu, ada Ibu Enda. Ya, silakan Ibu Endah. Ibu Enda, silakan. Halo, Assalamualaikum. Iya. Waalaikumsalam. Halo, Ibu. Assalamualaikum. Iya, Waalaikumsalam, selamat malam Ibu. Bu. Ibu Enda? Iya, sepertinya terputus mungkin masalah jaringan ya Ibu. Halo, tes 1 2 3. Bu Eni. Iya. Ini gimana Pak Abbas? Sepertinya Ibu Eni ya. Iya, Bu Eni. Ibu Putu ya. Ya. Ibu Eni, silakan. Terima kasih atas waktunya. Saya senang sekali hari ini karena dari dulu saya ingin sekali belajar ini, Bu Putu. Kemarin, nah ini sudah saya install. Ibu lihat ya di laptop saya. Oke ya, sudah dilihat ya. Saya dari dulu sekali mengidam-idamkan ininya ini Bu, apa namanya, Esplandio ini. Ketika kemarin di LPMP kan ya, kita ketemu di situ. Kebetulan yang ngambil lain, masalahnya materinya saya nggak dapat. Nah sekarang saya dapat. Terima kasih sekali Bu udah mau berbagi. Terus kemudian ada pertanyaan saya Bu, apa namanya? Ketika umpamanya kita menginginkan menambah suara gitu, audio gitu, sound itu maksudnya menambah sound di setiap slide-nya dari beberapa slide yang kita tampilkan, seperti kata Ibu tadi kan gitu. Ketika nanti mau masuk ke sound yang ke berikutnya, apakah ada kan ketika kita banyak sekarang keras sekali suara musiknya kan gitu. Terus kemudian ada nggak yang mengatur untuk pindah ke lagu berikutnya itu suaranya biar kecil dulu sehingga ketika masuk ke apa namanya ke musik yang ke berikutnya itu dia tidak trouble gitu loh Bu. Itu pertanyaan saya yang pertama. Terus kemudian untuk pengaturannya tadi itu supaya tidak tumpang tindih itu loh Bu, yang belum saya paham tadi karena saya terlambat tadi karena saya masih menginstal dan syukur saya sudah berhasil menginstal Ibu dari apa namanya aplikasi Esplandio gitu. Terima kasih. Hanya itu yang ingin saya tanyakan. Terima kasih Ibu udah luar biasa, udah hebat, udah mau berbagi. Dan ini memang saya inginkan dari dulu aplikasinya ini. Oke, semua Ibu. Ya, terima kasih Bu Eni atas pertanyaannya. Silakan Ibu Trisna dijawab Ibu. Baik, terima kasih Ibu Moderator. Terima kasih juga kepada Ibu Putu Eni ya yang sudah bertanya. Nah, ini menambah audio tadi. Menambah audio itu tadi kan ada pilihannya. Bisa kita tambahkan per slide atau bisa kita tambahkan secara global jadi satu. Nah, yang ditanyakan oleh Ibu Eni barusan kan yang per slide itu. Nanti ada pilihannya untuk pengaturan volume Ibu. Jadi Ibu maunya keras atau pelan atau ini. Nah, tadi ada yang saya tanyakan tadi. Nah, sebentar saya carikan dulu. Ada itu Bu di musik. Misalnya Ibu kan sudah centang musik ya. Nah, ini. Nah, ini. Nah, kelihatan Ibu? Kelihatan? Di layar kelihatan? Ya, Ibu ya ketemu Ibu ketemu. Ini kan ada pengaturan volumenya ini Bu. Jadi kalau Ibu misalnya mau nggak mesti keras banget gitu, ini bisa kita geser aja tuh. Jadi bisa agak pelan suaranya.
kita bisa atur aja sesuai kebutuhan kita. Nanti juga di slide berikutnya juga begitu. Bagaimana Ibu Eni bisa dipahami? Ini untuk pertanyaan yang pertama sudah jelas, Bu? Sepertinya Ibu Eni gimana Ibu Eni? Baik, saya lanjutkan aja ya kalau memang lanjut Ibu. Ada 2 pertanyaan, kemudian agar tidak tumpang tindih. Agar tidak tumpang tindih itu tadi yang saya carikan. Ya, halo. Agar tidak tumpang tindih itu di pengaturan timeline ini. Nah, yang ini Bu ya. Kita bisa Ini Bu ya. Yang kayak tangga itu Bu ya. Iya, betul sekali Bu. Jadi kalau dia masih berjejer begini ke bawah, nah itu artinya dia masih tumpang tindih hasil kontennya Bu. Jadi kita bisa geser satu-satu sehingga yang kedua ini muncul setelah yang pertama, kan otomatis gitu Bu ya. Kemudian yang teks ketiga ini kita seret lebih ke belakang lagi sehingga dia munculnya nanti setelah yang kedua ini. Demikian seterusnya. Yang keempat kita taruh di belakang yang ketiga. Biasa Bu, tinggal kita drag aja di laptopnya. Klik kemudian drag seret ke kanan, dan gitu aja. Ya. Ya, udah cuma gitu aja. Gimana Nanti kalau dia ini sudah berjejer seperti ini ke belakang, nanti kita bisa Berarti ini ada 5 slide Bu ya yang Ibu tampilkan ini Bu ya, yang berjejer ini Bu ya. Maaf Ibu, ini bukan 5 slide, ini 1 slide, tapi 1 slide-nya itu ada 5 konten. Misalnya gambar. Oh gitu. Geng. Ya, itu. Nggih, terima kasih Bu Putu. Terima kasih juga Bu Eni yang juga baru belajar sama sekali. Iya, nanti kalau umpamanya yang mengalami kesulitan, kebetulan saya sudah install, nanti tolong dibantu ya. Iya, silahkan Bu Eni. Nggih, susah Bu. Iya, sama-sama. Iya. Mohon maaf Ibu Trisna karena waktu, jadi kita akan simpulkan kepada Bapak dan Ibu yang masih ingin bertanya, silahkan menchat pribadi Ibu Trisna juga bisa kan Ibu ya? Iya, silakan. Ya, emang kalau belajar ini ya nggak bisa secepat ini sih seharusnya. Kita masih memerlukan banyak lagi waktu. Nah, jadi karena keterbatasan waktu di sini, jadi saya persilahkan Bapak Ibu untuk chat pribadi aja kalau misalnya masih ada yang perlu ditanyakan. Jadi sebenarnya kalau saya bisa saya bantu. Terima kasih. Demikianlah tadi Ibu dan Bapak pemaparan dari Ibu Trisna. Jadi dapat kita simpulkan bahwa Explain Bio ini lebih banyak animasinya, kemudian hasil ekspor video filenya lebih kecil dan langsung bertipe MP4 yang tidak perlu lagi dikonvert video. Jadi namun perlu diingat untuk jangan diupdate ketika ada permintaan untuk update. Kepada pertanyaan Ibu Yeni dan Pak Damsianus, Lestari dan Ibu Eni, nanti yang akan menginstal dan ada permasalahan akan menjawab Ibu. Demikian Ibu Bapak yang dapat saya simpulkan sebagai moderator. Jadi Ibu dan Bapak, terima kasih sekali lagi atas kehadirannya. Semoga ilmu yang kita pelajari pada malam ini pada sesi ke-8 membawa manfaat bagi kita semua. Mohon maaf apabila ada kesalahan kata di dalam penyampaian. Jangan putus asa dan terus bersemangat, ya, sharing and growing together. Akhir kata saya tutup dengan Om Santi Om, Wassalamualaikum Om wabarakatuh dan salam sejahtera bagi kita semua. Malam. Silakan Pak Abbas. Oke, terima kasih banyak Bu. Terima kasih kepada Bu Trisna yang telah begitu luar biasa menyampaikan topik kita pada sesi 8 kali ini. Kakek-kakek tadi juga saya berterima kasih kepada Bapak Ibu sekalian yang telah dengan penuh semangat berpartisipasi dalam diskusi pada sesi 8 kali ini. Sekali lagi saya atas yang bertugas pada sesi 8 kali ini mengucapkan terima kasih banyak. Mohon maaf atas segala kekurangan ataupun salah kata yang terjadi selama proses diskusi berlangsung. Sekali lagi terima kasih. Saya tutup. Alhamdulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
infonya Bapak Ibu sekalian untuk sesi 9-nya. Untuk hostnya siapa berikutnya? Iya, Pak. Bu Haja Endah ya. Yang 9 Bu Nunu presenternya sama Iya. Pak Al Huda. Host Bentar dulu, bukan. Bu Nunu sama Bu Trisna ya, gininya ya moderatornya ya. Hostnya Bu Endah Ekowati. Bu Endah siapa ya Bu Endah? Sudah, Pak. Ya, oke. Ibu Nunu, semangat Bu Nunu, semangat. Saya daftarkan posisi hostnya pada Endah ya Bu. Iya, oke. Jangan lupa petugas perekamnya. Oh iya. Nah,